Ako su ovo slovi od stakla, pa mogu da se slome svi, neka mi se... Ako je ona otrlo veku, ne sam od uvijek teo, i od sorba bolje je nego, spojeno život se Društvo, ajmo prvo da odbrojimo svi zajedno. 3, 4, 7. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, srećno nove godine! Dame i gospodo, imamo tu čast da prvi čestitemo srećnu pravoslavnu novu godinu, da ste nam živi i zdravi, da se družimo još 100 godina! Od srca vam čestitam pravoslavnu novu godinu. Čuvajte se, molite se, čuvajte naše najbliže, uživajte u životu, budite zdravi i nasmijani. Uvek dobra muzika i ajmo pesma! Prolje!